Пушкӑрт Республикинчи Чӗмпӗрпе Эренбург облаҫӗнче, Самар тӑрӑхӗнче, Пенза, Питӗр, Чӗмпӗр хулисенче пурӑнакан хастар чӑваш ҫамрӑкӗсем ҫак кунсенче Чӑваш Ене пухӑнчӗҫ. Вӗсене малтанах несӗлсем йӑлара усӑ курнӑ тӗрлӗ хатӗрпе паллаштарчӗҫ. Унта пурте ташӑ картине тӑрса тӑван халӑх юррипе, ташшипе савӑнчӗҫ. Кӑҫалхипе ку регион шайӗнче иртекен чӑваш ҫамрӑкӗсен иккӗмӗш форумӗ. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи чӑмӑртаннӑ хастар ҫамрӑксен ушкӑнӗ аякри йӑхташӑмӑрсене пӗрлештерес, тӑван чӗлхене упрас енӗпе чӑваш культурине аталантарас тӗллевпе тӗрлӗ пуҫарусем йӗркелет. Вӗсенчен пӗри – ҫамрӑксен форумӗ. Аякран килнӗ йӑхташӑмӑрсем хаваспах унта хутшӑннине пытармаҫҫӗ. Тӗрлӗ викторинӑра, конкурсра хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ура хуҫса чӑваш ташшине яра пачӗҫ. Чӑвашсем яланах каланӑ пӗрлӗхре вӑй тесе ҫак пӗрлӗхре вӑй пулнине чӑнласах та паян туйса, ӑнланса илтӗмӗр. Кунта пурте чӑваш чунӗллӗ, чӑваш культурине хисеплекен яш-кӗрӗм пухӑннӑ пурте. Вӗсем ҫине пӑхса чӑнласах та чун савӑнать. Пирӗн ҫамрӑксенче пуласлӑх, ҫамрӑксенче малашлӑх. Ҫакӑн пек ҫамрӑксем, хастарсем пулсассӑн пирӗн чӑвашлӑхӑн пуласлӑхӗ чӑнласах та пысӑк тесе шутлатӑп. Чӑваш ҫамрӑкӗсен форумӗ ҫитес вӑхӑтра Питӗр, Самар, Пенза хулисенче тата Тутар Республикинче иртмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков.